tayo tata pocket ko ma-meeting manin madamdama dagiti stakeholders. Idi namin sa nakalman kina meeting tayo met iti HARP, iti Association ti Hotels and Resorts, tunno madamdama dagiti homestays, tunno Domingo dagiti transport group. So madama ti siyempre reminders manen aglalo ket no dagiti panang manage dati basura da isut kang runaan ken pangpalagip kada kwada kasi we expect voluminous tourists to visit Ilocos Norte, and for sure it will not be complete to visit Ilocos Norte if they will not. Iti pagod po, kami pa yung unay nga tinats diya may panggap ti panaka-regulate ti plastics. Kasi adamit deti plastics shredders tayo ngamin. Adamit deti pag-melt tayo iti styro kada plastics and converted ito into paper blocks. And sapsapulan mi nga rod diya molde iti tugaw ti pang-eskwela. So naki-coordinate kami iti opisina ni Senator Cynthia Villar ang adda day tinulungan ng ili iti Pangasinan. So nga DJ met ti i-request mi keng kuana tapno mausar mi dagiti waste nga made of dagiti plastics, styro tapno malesen tayo ti basura. Isu ti rarami din deta deti talaga advocacy tayo iti waste management, DJ segregation ti importante kasi DJ wax mi di nga analysis mi ti waste ket about 5% lang met ti residual waste tayo. Mostly are converted into recyclable materials like DJ kitchen waste ket ma-convert DJ into organic. Actually tattaket adada ti indawat ko ta sanggonyan nga pamalubos ti panangi donar. Tadagiti secondary schools tayo and elementary schools. Isu dati may isang tinap tayon for the advocacy iti solid waste management nga isu dati may isang nga partner team LGU ket tatta dati idonar man ti munisipyo ti schoolen nga dati crush glass kasi adda pa glass crusher tayo nga pagbalinan na nga pino DJ bot-bote nga dito bubuong then usaran naman dati nga i-recyclen nga mo lang no na ti project dati nga school nga pangusaranda. So tuloy-tuloy dito mamati ak nga alalis to nga sursuruan dagiti estudyante. Oh yes, then dagiti recyclable materials public auction dararami din may kasi nag-infuse tayo ti pondo iti sweldo kenda dumapay then naigitoy adada bidding process na. So dadamit dito mang bibid. So nga gatgatangin dito recyclable materials dito karton, plastics, bottles, landok, etc. So dagijay may alalain da amin yun material recovery facility tayo. Kaya isuti may da gatgatangin ti munisipyo. Oh yes, actually actually award di tayo ti previous years nga kadagiti inawardan da tayo dita awan ti ditoy makagkagat ngem tatta inpasami iti barangay dito nga trabaho kasi manulang iti enforcer tayo. So nga dagiti barangay tata iyan encourage mi ida nga mangipasada ti bukod da nga ordinansa. Tapno no DJ penalties nga DJ violators
ket sumrek iti barangay. Tapno adda DJ panggatang damit iti pangikwati tagi di panantag ti nagan dagiti aso baka nakairehistro da ken pan nakabaksin and ti probinsya iti tumultulong pa iti baksin sa gumatgatang iti munisipyo para kadagiti mabaksinan nga aso. Although adadalat ta dagiti makalkalusot ta mumti aso no daddo makit talaga pugsaten na de kaglalo no ti akin taraken ket han nga dete ipaspasyar no dete nakagalot latta iso nga umuyong pa iti aso no nakagalot latta iso di may isang advokasya tayo nga ipakpakam mo ka dagiti barangay nga no adda dagiti as ti constituents da kailangan nga once in a while ikwadamen ipasyar da kano no mawagwag de energy da at no handa unay nga baliwagwag kan